ke di simolla ka bohashana ba tsona. BCM e ntse e emetse ofisi ya Tonakgolo ho efa tumello ya ho isetsa lengolo ofising. Monna o itefela dikete tse 3 tsa maloti ka mora ho fumanwa le molato ha ka ba banka mahlapa a tala le ribe. Moshemane ya nang le matsatsi a 2 a phatsitswe mokgotlong o fumanwa tseleng a re o kgutlela habo Maseru. Ditaba ka botlalo. Ke letsatsi la ho qetela la Laboraro la beke ena. BCM e lebeletse karabo ya ofisi ya Tonakgolo lengolong leo e kopang tumello ya ho isa lengolo la ditletlebo ho Tonakgolo Ntsokwane Matekane tse akgang hore makgotla a lokolle moetelli-pele wa yona Dr. Tshepo Dipholo ditlamong. Ho rialo motlatsi wa moetelli-pele wa BCM Monghadi Hetsa Moshweshwe. Tlaleho ka Serame Tau. Mokgatlo wa batjha o boulellang Bosotho le ho thusa batjha ho itshematlela o bile Europe Borwa bolelele ba dikgwedi tse 2 ka sepheo sa ho pepesa Bosotho meketeng e meholo le e menyenyane ya tikoloho eo, mme se rothile Lesotho ka Laboraro la beke ena. Ho rialo mothehi le mookamedi wa ona Makhebe Seatlana. Seatlana o re sehlopha se bile mahetleng a hae ho tloha Lesotho mona le ha se le mose ho mawatle le hoja ho bile le Basotho ba boithatelo bo botle ba ileng ba se phallela ka mekgwa e fapakaneng ka mora ho utlwa se meketsa phuselatsong ena hore mmuso o se lahlile jwalo ka mmoko wa pere ha o sena tse ka letho ho ja se etsa mosebetsi wa sona. Sehlopha se bile France, Turkey, Spain, Ireland le Switzerland hara tse ding tse ngata. Tlaleho ka Diteboho Hlakane. Mokgatlo wa boramahlale ba ditlhahlobo tsa madi le maro a mmele Lesotho o re o tshehetsa qeto ya lekala la bophelo ya ho etsa dipatlisiso ka se etsahetseng ka ngwana ya dilemo di 15 ya nang le mofetshe wa madi ya fumanweng a ena le tshwaetso ya tjhaifi sepetlele Mangaung Afrika Borwa ka mora ho amohelwa St Joseph's le Mmamohato moo ditlaleho tsa mathomo di neng di supe a sena yona. Ditlaleho di boetse di re mosebeletsi wa e meng ya merafo ya Lesotho o fumanwe a ena le tshwaetso lekgetlong la bobedi la ho fana ka madi ka mora hore lekgetlo la pele madi a hae a ngodiswe a hlwekile le ho fetisetswa sepetleleng sa Mmamohato. Bohlaswa ba madi a bolokwang a ena le tshwaetso le mafu a dikobo bo tlalehwa ke mehlodi ya ditaba bo banehetse dipetleleng tse latelang: Mmamohato, Scott Ntshege, Sebotjhe le Elite Puff e fepelang Maseru Private le Partners in Health ka madi. Tlaleho ka Mmakera Betsuntsholo. Nyewenyeo F2 e neng e qositse feme ya CBI ka ho ikotela ka dipuisano tsa keketso ya meputso ka le reng F2 ha ena dipalo. DDPR Maputso le Ribe lekgotla le itse mahlakore a mabedi a tshwere dipere hanyenyane le tla etsa qeto ya hore na nyewe eo e tlile ka nepo kgotla kapa tjhe. Sena se tla ka mora hore lekgotla ha le lokela ho mamela mahlakore ka bobedi eba CBI e re nyewe eo e tjebelo matjoing e se mamelwe ka ha F2 ha ya fana ka ditokomane tse tlatsitsweng ke basebetsi ho pakahatsa botho ba bona mokgatlong. Tsena di etsahetse ka Laboraro la beke ena. DDPR Maputso le Ribe. Tlaleho ka lehako la ditaba. Khogu minong wa famo mme puseletso seema e re mmuso o lahlile dibini tsa naha ena kgerehlwa ha di sa bitsetswa meketjaneng ke mmuso o ditulong ka jeno mme di se di bolawa ke tlala ka lebaka la ho hloka tjhelete. Mme seema ya ileng a tuma ka lebetlela Manthabiseng e sa le boemelong ba makoloi a baeti a tsakela mmino wa bona ho se mokolwe o re o se a sitwa ho ntshetsa mmino wa hae pele ka ha ho se tjhelete ya ho ya hatisa dipina tseo a reng di teng ka hlohong ke letoto le hlokang ho ntshetswa letlapa fela. Tlaleho ka Thuso Dlamini. Titjhere ya sekolo sa mathomo sa Mazinoti Maseru e re ba hloletswe fela ke tsela eo moshanyana ya sehlopheng sa bobedi sekolong seo a etsisitseng dibohodi tsa phutselatso ena ya setjhaba ka setjhaba ka teng letsatsing le neng le hlwauwe ke sekolo e le la menyetla ya mesebetsi ho latela dithuto. Matshepo Sekoboto o re sekolo se ne se ile sa laela bana ka bomong hore ba etse dikgatiso tsa setshwantsho se tsamayang ba le malapeng tsa seo ba batlang ho ba sona kapa ho se sebetsa ha ba hola. Ke moo Bahlakwana Maselela a ileng a re yena o tlile ho sebetsa phutselatsong
mme o etsisitse dibohodi tsa yona ka boqhetseke bo hlollang. Tlaleho ka Makerabeso Ntsholo. O mametse phera ya Phuzalatso Afrika, Phuzalatso ya Modimo, thulare ya setjhaba ka setjhaba. Mo Afrika FM ya Mauba, ya Maubane, ya kajeno, ya hosane le ya kamoso, e fumaneha ka moya, ka marangrang le ka mohala. July Chale ya dilemo di 53 wa Shalane Hatiane Mohalesuku o balletswe qoso ya peto ya ngwanana ya ka bang dilemo di 22 ya nang le bokulo ba hloho lekgotleng la Maseterata la Mohalesuku ka la boraro la beke ena. Lengolo la qoso le re ka la 30 January selemong se fetileng moqosuwa ka maikemisetso le ka thoko ho molao o ile a kenya botona ba hae ka botshehading ba ngwanana ba Leshalane Mohalesuku. Moqosuwa o emetse nyewe ena a le ka banneng o tla itlaleha kgotla ka la 10 September selemong sena. Tlaleho ka Tlaleng Mokole. Makata motomobe wa Tsikwane dinotsing ha Mokokwane le Ribe o itefeletse dikete tse tharo tsa malodi lekgotleng la mathomo la dinotsing ka mora ho fumanwa le molato wa ho roha ka banna ba motse o ka mahlapa a tala le ho lematsa e mong Thapelo Kgarafu ka la bobedi la bekena. Nyewe e ne e hlahletswe ke banna ba motse ba ileng ba hlapaolwa diketsahalong tsa la 27 Mei selemong sena nakong e baneng ba ile kena dipakeng tsa eo le ya mokgakgathileng, mme nyewe ena e diehile ho tswela pele ka lebaka la bosiyo ba moahlodi kgotla. Tlaleho ka Serame Tau. O se o ka lefella ditshebeletso tsa Maafrika FM ka sepatjhefono o le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ya ha ho letho 665 le ha e se le ho akgela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona. E mong wa bashemane ba ntate monna Maria Thethana ha ga ditshepe mokgotlong ya nang le matsatsi a mabedi a phatsitswe o thibuwe ke banna ba lebollo a le tseleng e lebang habo Maseru a se a ngala ka lapeng la bekena. Ramophato monghadi monna Maria Thethana o re moshemane o thijwe a se a le motseng wa Mokgwabong ka mora hore a rongwe ho isa ditwenki naheng. Ba mpile ba makala ha ba bona sa kgutle ke ha ho tlatsuwa letsholo la ho mo batla a fumana a se a ntse a e otla ka maoto a re o ya habo. Tlaleho ka Mohlalefi Kokoropo. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng le se seng ka lebitso la Modimo wa sona, empa rona ba mo Afrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova Modimo wa rona ka mehla le mehla. Mme ke ya kgaolo ya bonnete mana ya bohlano. Momamedi tsena ditaba di fella mona ke di phethela ka ho boela ke ho balla bohashana ba tsona. BCM e ntse e emetse ofisi ya tonakgolo ho efa tumello ya ho isetsa lengolo. Monna o itefella dikete tse tharo tsa maloti ka mora ho fumanwa le molato wa ho roha ka ba bang ka mahlapa a tala le Ribe. Moshemane ya nang le matsatsi a mabedi a phatsitswe mokgotlong o fumana tseleng a re o kgutlela habo Maseru. Memento homo sig transidi gloria mundi exaltate Deo. E tshweu kgotso ho latela moqapollo wa tsona moo re tlang ho di utlwa ka beng ba tsona. Jwale mamedi re tlo bua le ntate Phafane hodima ditaba tsena he. Ntate Phafane, ke a o amohela ntate Phuseletsong ya Maafrika nakong ya hora ya ditaba ka jeno. Ke a leboha. Ya ntate. Mokga o tlile ho kenya letsoho jwang ntate ho tshehetsa lekala la bophelo dipatlisisong tsa se etsahetseng? Re fumane ha re bala kora re bone hore lekala la bophelo le na le maikutlo a ho theha le botho patlisiso le tshwarelo jwalo hore ke tlameha ho Sesotho. Jwale le tlameha ho theha le botho le jwale rona re le mokgatlo re emetse basebetsi mme a re emetse basebetsi le re emetse mokgwa wa rona wa tshebetso. Re tshwanetse ho tshireletsa mokgwa wa rona wa tshebetso moo e bang ho na le diphoso re bone na re thusana jwang ho di lokisa. Ya pele seabo sa rona e ka ba ho thusana dipatlisisong ho fumana hore na taba ena na e hlile teng kapa ha eyo. Ke ya pele. Ya bobedi ha e se le teng ke sefe se re se isang ho lokisa ho se le ho thibela hore se hlole se etsahala hape. Mme taba tsena ke di bua hobane ke ka mokgwa o re rutweng ka teng hantle re le sekolong
ka moo go tsamaiso ya tshebeletso ena e buang kana e bupuweng ka teng hobane e na le tsamaiso ya teng e ngotsweng fatshe e tse Lesotho fela dinaha kaofela di na le tsamaiso e tshwanang dintlheng tsa mofuta ona tsa lefatshe hore na ha phoso e etsahetse re qala re e batla jwang ho fumana sesosa sa yona mme re sebedisa dithepa difeng ho fumana sesosa ha se re fumane sesosa jwale ke re ka etsang ho lokisa ho ke re ka o etsang hape ho thibela hore tabena e fihlo di feta hape so ke seo re nang le sona ke mahlale re nang le sona re ka thusa mohlomphei ge go kene ganong ngwaneso taba tsa go di a utlwahala ntate pelaelo ke gore tshwaetso e kopana le ngwana ga le go kae go ya ka koranta ntate e di ke sa batleng le gore nna ke ke e hlalosa ke kopa o ntumellang mohlopodi yo mogolo ke tle ka nna ka kenya mono hobane jwale ke taba tse ke sitang hore ke di bue hobane ga re so ka re mo bona koranta e re o tshwaetso e bonala a kopana le yona ka ha ke utlwa ne ke se ke bontsha hore ka nna ba ke fotse utlwa ka o bontsha e ka tshwaetso ngwana o ithutse Lesothong ntate hobane e bonala e sa sepetlele Bloemfontein mme ka mokgwa o ngotsweng ka teng e ka tshwaetso eo e ka bapiswa le madi a faneng ke rona mona Lesotho jwale a ke re wa tseba gore taba ga e le jalo e bonolo fela ntate ke gore le etse dipatlisiso sentse le na le mmuelli ya tla thusa go bua nyewe ga se taba fela ya gore le qoqele batho ba e be taba e felela moo a he ntate molaong go hlile gona le tlolo ya molao ya motho ya tseba mosebetsi wa lokelang go etsa jwale a sa o etsa hantle go na le tlolo ya molao ya mofuta o ne o jwalo mme e na le dikatlholo tsa yona e leng gore mona le tshwanela gore a le ntse le etsa ditaba tsena tsa lona se ntse le gapella ofisiri enono e neng e pompela motho eno madi a kere mmogo le setsi seno sa bophelo ha eba ke sepetlele sa mmuso se ntse le gapella sepetlele seno mmogo le letona empe ba le batho ba dipolotiki gobaneng batho ba dipolotiki ha o ka fumana gore o kgethile mmuso ona jwale ha o bopanye o tshwanela go gapella letona so gore jwale e tla ka ke lwantsha mmuso o ko o kgethileng ga le bona kere ntate ga re bona e re ke ntse ke itlhalose potsong e nna ya bohlokwa ntate hobane e hloka gore e hlaloswe hantle rona re batho ba mahlano e ka nna ba ka bomong motho e mo le mong ona rona empa ke tle ke re yalo ntate ke a tseba mekgatlo ya Lesotho mona e tla ipitsa ka mokgwa o ipitsang ka teng fela o fumana gore sehlotshwananyana seno se tsamaisang mokgatlo ono se wela dipolotiking tse itseng tsa naga mme e re ha se fihlela gore he banna ho e le nnete ke gore batho bana ba hle ba fositse ba lokela go qoswa mme motho sa ga a ke sa di kena jalo hobaneng ntho ena e tla ka ke lwantsha mmuso ko o kgethileng gobane kore taba e bonolo fela ntate molaong ke gore motho eno ya pompetseng motho eno madi o entse tlolo ya molao o fositse tsamaiso yeo a e rupetsweng ya neng a bile a ena le thepano o kwa yana taba fela go bolokile madi a ditshila e sentse le taba ka bo yona kere go le pele a fetisetsa motho o bana ke re motho ha nkwa madi a fana ka madi go tlhatlhoba pele gona madi a ya hlwekile kapa o etsiwa ba ntate hangata go ntshiwa madi ebe motho pele o tla etswa o tla feta dipotsong tse matla go bona gore na dipotso tseno a ka di feta go gafana ka madi ha a fetile dipotso tseno jale madi a tla bua le tlhatlhobiwa ka mane ka setimi sa tlhatlhobo ke moo e tla re ha a tlhatlhobiwa le re tsebe gore na ana a sa lokelang go fana a beiwa kae mme a qhala jwang a fanang a dula kae go ga ditshila ha a qetelle ile a lahlwa anda ka gola ke tla bitsa go nna kua ga ba ke re ea gobane gona re sebedise puo eno ditshila
jwale karabong ke tla sita gore e ya ntate ba re tla ka ke dumellana le ntse ditshila a ke re contamination ke ditshila ntate a ke re contaminated blood ke gore a na le ditshila a na le ntho e ne e sa tshwanele gore e be moo re ka ditana le tshwaetso ke contamination ake okay ntate ne ke go tla utlwa ka ke ka re eya go ba le ke tshaba gore ke amane le ntse le sebediswang fela ne ke re bjale ka basotho ke go batho ba o batlang gore ba utlwisise taba ya gago ke basotho ntate jale ga o na tla bua jakone ya lona mane o tla bua ntho e basotho ba e utlwisang gore metsi madi ano ga ana le se neng se sa lokela gore be se ka gara ona ga a tlhweka kere ntho e sa tlhwekang e ditshila kere ntate ya motlhompe jale ke re nna ke a fosa ga ke re ofisiri eno e sebetsang mono mading e a tseba gore ga madi a le jalo a lokela go lahlwa kapa go qhalwa kapa ka ntho e bakore motlhomompe ke re fela ga a lokela go iswa bathong jale ga a bolokile setorong sa mmuso moo a tletse di-shelfo moo so se na mo thepa e nngwe e dulang teng a bolokile madi ano a kere ke taba ya ntseng a tshwanela go le yona e arabelela gobaneng o na le thepa e tlhatlhobang gore madi ana ke a oo ana ke a eng ana ke a eng jale a dula ka matlhofo a ona ka mono jale ana a madi ana a dulelele mane a tla tsebe go a qhalwa a kere ke mone ke re nna ga o dumelelane le rona gore ga e le jalo le tshwanela gore ga le ntse le etsa dipatlhiso tsa tse gore ntse le di etsa le di etse le se le na le mmuelli gaufinyane ya tla le thusa gore ga taba tseo di qeta go fumana fela go kene go tla motho a lefe sontse o kwa motho ene golofadisa ke re jalo empa he ke a utlwana o e shebile ka tlhakore lefeng rona tlhakoela rona ntate ga re so fitlhe stageng seo tsa gore go ka thuswa mang kapa ya botlhokwa gore re fumane na taba ena e etsa eng na kore ko wena ka ileng ka bua sekgowa ke tla bua technically bothata bo hokae ke yona goal ya rona rona technically bothata bo hokae mme re tlo bo lokisa jwang a ke tsebe bona tsa makgotla di tla tla ka mmuso kapa di tla tla ka batho ba le bana ba fiweng madi kapa kae batho rona o go shebileng ke taba ya technical processes gobane ke re batlang go etsa gore re kgutlise tshepo basotho gore ga e ka ba phoso e tsena e etseng re na le mokgwa wa e lokisa mme ebile re na le mokgwa wa e thibela kore taba ya gore a ke fuwe madi a ditshila le na le mokgwa wa gore le lokise taba eo le boele le ntlhwekisa se ga ke tshwanela le ke bua tabeng se akaretsang tate ka tsela ya tshebetso ka tabeng se akaretsang ntate ya ntate ke mo gona ke reng taba ena e tshebile gagolo go feta ka tseleng nna ke lekang go tlhalosa gore ke taba ya tshebetso e tibileng gagolo moana nna ke a utlwa he jale fela nna ka mokgwa ke utlwang ka teng tse ke bona go nyewo e teng mono ke gore fela batho ba bue wena o se o tla tla o le paki ya gore motho ena o fiwe madi a mabe go ka ba jalo ntate ke a dinela go itaba e jalo e ka ba teng motlhomphewa ke ha re phethela ke botse fela ntate Phafodi gore na ntate Phafane ho a etsahala gore motho ya nang le tshwaetso ya HIV a ka fana ka madi nna o latela ke mo gona mo ntate ga mailwane a tlhonga re e ka ba phoso tsa mosebetsi empa o latela tshebetso e re e beileng pele motho a fa madi e tlameha e le ka nnete motho a fetang methati eo ke ba banyane haholo ha o bapiswa le ba bangata ba tlameng madi le a ka ba feta mothati eo jwale re tlameha hore re lo a hlahloba madi a mme pele re a bea setorong se nepahetseng jwale phoso e ne tshwanetse ebe ha e etsala e tlase haholo hobane nnete ya tsebahala hore mosebetsing teng o ntso na le phoso e itseng empa ko rena re na le eng e fokotsang sekgahla sa phoso e re se ka etsang ya ntate motho ha a tlo fana ka madi o hlahlojwa pele a ke re hore na o na le mafu a feng ya nne ke pheta hape ya pele re a mo botsa re batla utlwa hore na ke etse mohlala fela
o na le balekane ba bakae o robala le ba bakae ke le robala thobalano ya mofuta ofeng o kore ntho tse ntse ka bontshang bokotsi ba hae hore a fane ka madi mme a qeta ho feta mothati o a o patise jwale ke ona re tla nka madi jwale go a hlahloba ya ntate ya mme ebile ke bontshe hape hore tlhatlhobo ya rona mono mo madi a hlahloba ke sebediswa metjhini ya boemo bo hodimo ke hore ha ona metjhini ya boemo bono ha eyo ka hara naha ntle le mono setsing sa phano ya madi ene le phafane o di behile ntate re ya leboha re tsebe haba hona le mo utlwane ka go sile teng ntate ga phethela mme ka ne ke utlwa ka go botsitse mme re ya leboha monyetla ona go o di tseba tse mo tsa magolo ko hana magolo ko le batlakwana e leng a fara le magwagwa ya tlebotlakwana Amiri Mafrika metsotso e mmedi pele ho hora ya bobedi re tla lokela ho ya ka mana ka mokgotlo ntate pele re ya ho ntate ka mana ka mo ho ngotsong karabo re ya ka mana ka mokgotlong re tlo utlwa taba ya modisana ya moshemane ke moshemane ntate ya senga balehile mophatong ke la sa go ya habo sangana fela nako e sheba bang papa ya ka ka papatso ka nna ntate ha khutla papatsong fela re tabe rena le yena ntate le ga mophato ke antle ga itseng ntate mamedihle ke nka dipapatso fela mona hang ka moga tsona go tlo tsela pele le ramophato monna Maria Thethana ka mana ka mokgotlong re tlo utlwa taba ya modisana enwa ya senga batla ho thoba jwale a khutlela hae ka moga ho phatswa re tla khutla monna Maria Thethana ke mejolo ya ana ka mo senki na ile ke mabitso ke nne le tlo di utlwa jwang le buela ho nka nako e le nngwe ngwa a go mpolella ona ho etsala eng mo please morena Nerilo a rule tšhelete ya mokgatlo motho ena o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke bilu go ba tse ka ntse ba tse EcoCash e na le mokgwa o sireletsehileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsahala eng o ka kgona ho bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Sasai Econet Financial Services simplified payments every day everywhere na o hloka moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso ho tla ka mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane motinyane nahana fela o ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 malodi eo o tla e lefa dikgwedi tse tharo ho isa ho tse 84 o ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho bobedi ha hona letho nne Express Credit money when you need it. a na ho ntso ho heba ka tsela tsa kgale kgema le dinako o behe kgwebo ya hao boemong ba matjhaba SME Connect ke sehlahiswa se hodisang dikgwebo tsohle tsa Basotho tlasa sekgele sa SME Connect re na le Gas Connect Suite Gas Connect Suite ke sehlahiswa sa Vodacom Lesotho se etseditsweng ho ntlafatsa dikgwebo tse amohelang baeti guest house le dikgwebo tse ding ka marangrang One Connect domain hosting le website design and hosting re fana ka package tse pedi tlasa Gas Connect Suite tsona ke access suite ka 1,499 le manage suite ka 1,699 le 155 kapa o ngolle fixed sales at vodacom.co.ls ho fumana sehlahiswa sena se tlisetsang kgwebo ya hao kgole ka tshebediso ya marangrang tsena tsohle di tlisetswa ke Vodacom Business Vodacom Lesotho's best network. Amiri Mafrika ke motsotso fela ka mora hora ya bobedi re khutlile mme re khutla jwalo mohale mona re na le ntate monna Maria Thethana dumela mhlombei Dada Thethana dumela mhlombei ke se bone moya rama inwane mabitso ana ka re mabitso a thota fela tjena na ke mabitso a sebokwa
Bataung ba ma le hlalele dumela he mogae re a di utlwa ditaba tsa leqaila hao mono ntate ho tla jwang hore ebe moshanyana wa Maseru o phatseditswe sebakeng seo sa hao o motseng o feng mo o tla sa bogana bofe ha ona taba ntate ho tla jwang hore motho wa Maseru mo a o fumana ditlhaka tlhokweng e ho le ya ka le habo mo bona ke ha o nna wa hae ke ha o nna wa hae mona jwale ntse go batla ka bona tswa ke malo mai bona motseng mona wa hae e leng hore ke motho a ka bang dilemo di kae a mabedi le ha ke monna ka nnete ke monna ka ofela e leng hore o itlositse Maseru mo a nyoloela mo ha habo moholo a ilo kopa lebollo o tsile Maseru mo o se ke presidente no ha ba se ba no ka o ile ke ka go se a ga le ke di wa ba phatwa jwale Maseru I kopana jwang le ditaba tse hae le motho wa Freistata he o ntate ha re nepe le yona ena he ya Freistata ya habo o hlaloso ile wa Freistata e ho kae ya bobedi ntate ke motho wa mapolasing kapa wa makweitšheneng o ntate jwale o re o la ba sa moya o ile etsa wang jwale motho kapa ha re qale pele hana motho hana ha o thu bashimane ba phatsitswe go ba ntse ba le hae jwale o ile a rohana jwang le thaka tsa hae motho yo ha o le ile ha ja eng o itse o jile sola sola ke ntate teta ke ka sehlokwa o ntate monkiausi ya ntate jwale ha a se a ile a baleha a tswa ka hara ba bang a sa phatsitswe jwalo ho tlatla ho etsuwang ka ena o ha ho a senyeha letho ya ntate ke se ka ba motho yona na le bokulonyana bo le sa bo lemoheng ntlokwa kore ke bolela hore ha se a le matsohong a lona jwale le bona a hlahisa dibopeho tsa mofuta ono ngaka ha o le banna ka ofela ba re kgotla nna ke nana go ntse le tshwanela le shebe le tsebe go tobana le bothata bono ba hae tle se ka ke motho fela o ntate ke botsa tabena hobane ke ne ke na le motswalle wa ka ya phatsang bashimane tje ha sa phela
o ne a ya mpolelle hore bonkgono wa bona ba na le ho ba sala morao jwale bontsa a mo sebela ka tsebeng ka bona lona le sa bone bontsa mo sebela ge wena tsamaya ke nnete taba e ne ba o ntate jwalo ntate ke nna ke a tseba hore empa jwale ha ke bona ka talo go tsena ho ke bona ka o tswa o tagapala ke bona ka tsena o tagapala ya ke ya para uta ke la motlamela kate e kgolo haholo mogela ba ya ba ta mo le magata ma go nta go tsa tsa di go hanti mo ya mogela le ka rata mabitso ana ha tlalele yana monna Maria Teta ta ha le mo botsa ntate Thethana o re o na sa ba le hanjwale o na sa ngala hobaneng o ka nnete ke ba ke ba ke ta di puto tsena ba ba e taba yo mo sa ya ba le ho ntate ha ke ba tsa ba go botsa ba ta mo ya ntate o mo jwetsa ntate e moholo se bone moya o itse a tiisetsa ga ona kotsi mo ona ona bothata setšhetse ke re fela yana o fitlhe o mo kgothatse fela gore e monna ntate o moholo o ile a utlwa taba tsa gago kwana o itse o tiisetse mošanyana ga ona letho moo morena baka ntate ga ona letho moo ntate ha ona letho a se ka nna ba le ha ona ntho se sa ka tswa ngata ha di apara ngata e sa bue ntate a ntate metsotso ha ile go bedi tsena ka morago ga bobedi re tla lata ntate hetsa moshweshwe re tlo bua lena hodima ditaba tsa hore BCM sa le lebella karabo ya ofisi ya tonakgolo ntate e batla ho isa lengolo la ditletlebo ho tonakgolo jwale ne lebeletse karabo ke letsatsi le yona la ho qetella ho fumana karabo ya ofisi ya tonakgolo ka jeno mamedi ntumella ha le jwale ha ke nke papatso ka nna ke late ntate moshweshwe re tlo utlwa hore na ebe o fihlela jwale ba se ba fumane karabo kapa ho etsahala jwang ke tsole mona fela re a khutla weso nna ke mametse salema ya segao banna o mamela ka ke mamela ka maranga go www.boafricafm.co.ls ke bala ditaba ke mamela mananeo a fetileng ke dula ke le lesedi la ditaba tse ntšha le tse ipetsang pele o tlhoke ka ona mokgwa wa marangrang o ke tlho jalo mamela pitlaletso ya gago ka marangrang ho www.moafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng ipapisa le Moafrika FM o hodise kgwebo ya hao. Moafrika FM ke phutsalatso e thusa setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana kana tjhori ditabeng tsa puso ka lentswe la modimo. Moafrika FM nkokonono ya kgaso ndare moshweshwe ke Moafrika mona ndate tshwara jwalo he re tla re bua moyeng o mmane mo data ke go ka utlwa phutholela hore dithekiso tsa rona di qelelletse ho nyenyana ke tla lefa le kunutu ha re ntse re tswela pele setjhaba se metseng se re se fumane molaetsa wa rona o feletse ka ya Moafrika se thabile ho tloha mmarakeng ho ya tsa mekgatlo e ikemetseng le matlala a mmuso ipapise le Moafrika FM molaetsa wa hao o anele lesome ho letsetse hana jwale ho tshelela 4 ha ho letho rupung nngwe Moafrika FM nkokonono ya kgaso phutsalatso ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba Moafrika FM mamedi metsotso e 11 o le mong ka mora hora ya bobedi mohale mona sentse re na le ntate hetsa moshweshwe ke motlatsi wa moeteledipele wa BCM re tlo utlwa hewana taba tsa bona di haka ho fihlela jwale ntate moshweshwe re wa mohela ntate phutsalatso ya Moafrika ho renya ditaba ka jeno ya le wa mme phutsalatso ya ditaba mono ya ntate na le se le fumane karabo jwale ho hlaha ofising ya tonakgolo
emme a re so fumane karabelo gona wa ya ntate ha letsatsi le ka la dikela la kajeno e le lene le fane ka lona le la ho qetela le dilo etsa jwang ntate ya le wa hlemme molemong wa Basotho bohle ke mpe ke re fela ke re taba tsa lengolo leno ha sa rarabele taba ya rona gore re shebile letsatsi la hosane leo ho fuweng lona hona beina ho phenka ya ona na wa tswa ka pahatso ho tloha moo re bona mo re tlang ka qeto ho tloha ho sasa ya ntate ntate hetsa ke mpa ke sa utlwisisa hantle ke ramainwane mogana wa ke se bone mo ya ramainwane ke a ba sha go tse mo tabelo ya lona ne le gore le ise lengolo tona kgolo ka la bokae hantente lengolo le ne tshwanetse be di mo ka Mantaha a ta tile ka bokae ke la bo go tsa tsena ya enda tshwanetse be di mo ka Mantaha tla re no ntlo bira ka mara ke re e setula nyana ya ba le tsamaya ya maobane ba le fumane maobane ba le fumane maobane mo hlokise mo ya ntate wa hopola go maobane ke nako le ntse ba keteka ke hopola bua la hanne jwale fela takatso ya lona gore le etse monyako wa lona ka la bokae ne re itse monyako wa rona re tla o etsa ka la bone mme le ile nne ka ba o etsa ka re go latela ditaba tse tsalang ka rona ga gona jwale ke hlokometse gore le ntho eno ne re batla o etsa gobane lengolo le ke yo ya yona fika maobane re lebelele gore le karabo re ka e fumana la e sentse le lete fela re tla e kwepisetsa jwale le tla e sebetsa la bona o bolela la ho sesane ne re tla re tla etsa ho sesane ka ka la bohlano mogana na line o bona ka ne le eleditswe hantle mhlophisi mogolo ke bona ka taba eno ya rona ne re bona ka kare ke ntse re batla re elepile gobane le ke re lebetse gore a re arabe ka pelenyana ka taba tseno ha re itheolele boemong bona ba gore o ya ho yena molao o re le kopa tumello ya mo isetsa lengolo kapa e re le ya mo tsebisa molao o reng o tabeng yona hantente lengolo leno le ya mono le mono e le kopo jalo wa bona kopo e taba dingata a ka dumela kapa hana ka dikopo tse re di batlang jwale le teng ha eba re mongodi lengolo re mo kopa ha hana go etsa a ga taba tsa rona ha ke di amoele ke a e utlwa taba eno jwale ke re ha re nke gore o fumane lengolo maobane ebe o le araba ka jeno o re tlohong ga nke jwalo a kere le boetse le lokela ho ya mapoleseng le o kopa tumello jwale ya ho tsamaya ditseleng tsa setjhaba le ya moo ha tshwaro a re gobane hantente ntho nna ke eleletsweng ke gore ha eba ke ena motho ya seng a fana ka taba tsa go bue go wena pele re tseba pele re etsa dikopo go tloa mapoleseng pele ntate ga e tsamaye jwalo mona ke tshwanela ko o thuse ha o batla go sebedisa ditsela tsa setšhaba o tshwanela o ye mane moo go nang le tumello ya ho tsamaisa ditsela tsa setšhaba teng ya ho tsamaya ditseleng tsa setšhaba pele gore ha eba o tshwanela jwale ka ha o ile ho tonakgolo a kere ntate ha tonakgolo a itse re nke fela o sena bothata tonakgolo a itse tlohong o lokela ho ya mapoleseng jwale e le ko ona o ilo etsa kopo ya ho tsamaya jwale o supa le tsela eo o tla tsamaya ka yona jwale ntate he ntate jwale e ka re molao boetse o fana ka dihora tse itseng pele mapolesa a ka o araba o ka nna ba lehlohonolo wa o araba hanghang fela e ka re o na le dihora tse fanwang ke molao na o ile ba o eletsa hodima tabeng taba eno ke tseba hantle gore di tlameha taba tseno di jalo di etsahale go thwe di tshwanela o tlo kopo ya go e fitlha mapoleseng dihora tse kae pele e ka fana
pele o letsatsi le o le batlang. ke gona ga re go le ke tse di go ka ya tswa di go tse di ka go pa nna le dimpha masi a mahlano le ka la tlhalosa ka gale ke hona ke botsa he mohlomphehi wa ka hore na haeba ke di horeng ke fela ka tsona di hora tse 70 a hendate jwale e le hona e ba o tla fumana karabo ka jeno e re ntloko na o bona e ka e tla ba dihora tseo o tla o e bona jwang bakeng sa ho sesane e le hona o tla jwetsa batho ba hore e banna ho lokile tlohong ke nahana hore ha le tlohe haufinyane kaofela mo go ditse mo twa tsona a di tshwa ke taba di wa di diwa ha re so phada di le ke re ta ba wetsa bona se bua ka ga go e re nyeng ena ka ta tsela tse kana go e seng go bane batho ba ha ba tweng ka ile ngwe ha ke mo hlala ka batho ba ke re kwelle batho ba go la go tshela bona re entere ka go go thabutse mo se ba le ke ba iphophe o le tso puru ke ta me di ke o bona ka le tla sebetsa jwang jwale ke mo re kantana re le ka ba go na o boela go na dina e se go ba go tsana a thele ngolo la lona le ne le kopa eng hantle kapa tete ba lona ile kopa eng ka ba go na le go a lokolwe ba ta pela lokolwe ka mo a lokolwe ke ma ya na tla go ga wena ai te mata ha yo ke ma go na mata na ga go tsa go tsa ma go tse mo go ta pela lokolwe na mwana moshweshwe na moshweshwe wa mokwela je kapa moshweshwe wa ego ga itsedi ya ke na ya tseya bona a go tsa mo tole ya ke moshweshwe yo mo tela ri tsintela ka pele ke moshweshwe moshwaile gobane go na le polelo e reng makgotla a ikemetse ha laelwe ke bapolotiki jwale ha ditaba tsa ntate dipholo di se di le matsohong a makgotla a ntse a di sebetsa jwale le re wena mopolotiki tonakgolo laela gore dipolo a tswe mono o utlwa e ka re e tla tsamaya o ta tsamaisa go ta ba bona ra o ta utlwa ba ka boeletsi ba hae a ke a utlwa go sebetsa ka sotho se re molli a TV mahlo a o tsabe mo go so bone nkwenta to so tla utlwa wa fihla teng metsi a re ba ka le re ka ga ka bona no ba tšwa photwana mo go so pola ga dile noka ai ba che a tate go utlwile taba tsa mokwena a ke tsebe a ba gaitsedi ya gago ena le ditaba o di wetlile ya no wa se mo go tse mo le gaitsedi yana ka mono a le re se mo nyaka tse o re ndere tselle mona se thabeng mona putsana tsena ntate ga o kopele o kopa o tla mona ke ya gago ke ya setšhaba mokana wa ka ga o na le ditaba fela o tle le tsona o fitlhe o dipetleng e mona ka nnete go tlanye leseding le legolo ga fela di tshwareya ka batho ba ba na le go batle le ke dibitla fela o sa utlwe gona o e tshwara jao ke tla etsa empa e le taba e nang le mohele ka tete a ka tla ka ka sa moganaka re ya pele o sombutse mahlo dumedisa dipholo tseno motla o kopanang le tsona hentate a o di dumedisa mogena le kopana ntate ya kgutlanaga ya kgutlanaga fela bja lona le kgutlise ka kgakgaulane ga le ge kgakgaulane mobu le matekwane le bua nto e ke sa utlweke nna ke tseba gote mobu le matekwane Aje da mo ka ti so le je ise le kwa nna ka matekwane le tse ding ga ona we ba swa twa tu san go za ba mo empa o so bilona le la kisense batho bana le mapolasi a matekwane je le sotho monna ke motho o dungwa le ba banna o morao ke motho mo ena tona golo wa lema ka boe
Yane wa tsaile za dile monate. ntle le ba o sa tloetse ntate kgotso ntate mosheshe ke kgotso ntate Ke a leboha. ga le ba mokwena a ga itse di ena hao ntate e re molati juma ee ya ka tsentse re di bua tsa melao tsa boeng o ga ke tsa hao tseno gona ga a kwa ke morata boleng ke ba ke hetsa ee date hetsa mosheshe a kwa ke morata hetsa o re tla bona pele a ka data tse re ithame sifa mo tse re a tshaba molao o re tjena o re ee ya date ge ka fa momameding date ha re se re di beile hakana re setse ka metsotso e robedi fela re ntse re le ka kwano ka ho renya ditaba ha na o tsholo o bonteleka endate ga ke oleleke ntle le ha ne ba o kene ka mohala oh ya ndate mamedi ke ana he nomorong ya 21 tharo le 21 tshelela 4 re utlwa gona tabeng tseo re seng re buile ka tsona mona o tshwaela ho dife o tlatsetsa kae o fana ka boeletsi kae o ka reng tabeng tseo re seng re buile ka tsona ho fitlhela mona ka jeno mo mamedi kgotso ntate molelekwa hlomphei wa go mamedi kena he re utlwe o sa le teng ka kwano kgotso kgotso mo mamedi ntate ntate thaka di mang fane ya hao ntate seng moholwane wa mang o ntate thaka di mang ntate kena tabeng ke bona gore ke na le mamella ho tsana bua taba ya hao ntate go kena gore ke fumana le ketso hobane ha ona motho a ka hulwa madi a ka hulwa madi nne ho tswana le yeng a ba ka tsoba motho a ba nka madi ke jale ba tsotle tawale no e fumono motho ba itlo mo tshela ba re ena le ya zenete ndi o so tla fana ka bopaki he moreso ha ntse di ya pele wa bona di ka nna tsa fihla khotla taba tse a je fane ka bopaki ba o tshela wena mwena ka mono ba o tshela nkekebe wa nka madi ba wa tseba elele mogane ale bohandate ntate ka mona ka go marangrang tshepiso thakadi o re le nna nka ngala mophatong ha eba bankisitse ha ke bone molemo wa lebollo o ikisitse ha qobellwa motho eno mo mamedi kgotso ntate hlompeya ntate nako yaya tloela ditumediso tse tele a tloba ka nnete utlwa ke be buia le mona ba keo ka nnete ntho tsena go bona di tshwanetse tatewa o na le go ka nako o fumane batho ba motse ba tlosa ditlhoko ka ga motse be ba disa bane ba setšhaba ka nnete utlwa e go tsofetse tate ga le mona go le go kaesa ntotse eya ntate le ban haholo ga mophato nna kubua ke rata ntate thethana haholo a ga ngwane no ko wa ka ena a se ka nna kgathatswa ka taba tse o jalo ntate ile le nna ke thabela bona mara a ka nna kgathatswa jalo wa tla tswa ga ntse go tswa di o jalo ntate ntate mo mamedi dumela ntate lwena mogane a kobe butle a kobe butle ntate ngwane monna maria o itse ke lebe butle ka puo tsela tse thata tse ke tate ke tala itse ngwane lo a ya ka tlo batla ba motlogitse mona
ntate Mohano ha mesha ntate Mohanwe di bua ke rata o ke rata le tsela moshimane a nna a wale ke ne mpa ke sa utlwisisa hantle ona ba ne se ba le thabeng kapo ntse ba la ba ntse ba le lapeng o ntse ba le lapeng ntate utlwana ka ntate e le monga mophato o na le boikemelo ka tsela e kgethegileng gagolo gobane o buisane le banna bana ba thaba ka thata o ba ke ba emise ditaba tseo tsa bona gantane ngwane o kua gae ngwana o ntse a ka itumana a sa gatile manna a sa lokela e bego gatile empa o tlameile a kekisetso ngwana ke ngwana ntate ga o mogolo motlolona o le mo 23 ene bona batho ba gore ba na le dilometse di le motho na mabedi a metsome gago ke bona batho ba fanang ka bothata ka se ka ya hole mogena se ka ya hole ha o tholeditse ntate monna Maria o qetile ka botswadi ba hae ka botswadi ntate monna Maria ke motswadi ngwaneno a ka se ka nna kgathatswa le a mohlogile Mama di kgotso ntate Toka ntate montate se ka pheta wena o so pheta difa ko fe ba bang ntate ka nne taba tseo di fedile tseo kgotso ntate kena tabeng a ba mo tlohele ntate a ba mo tlohele ka leboga ntate o hlakile fosa le o fosa o thelletse ngwane eno o mamedi dumela ntate ntate ntlatseng ebile bjale ga sa tla bua le lona ntse le bua ntho e le nngwe fela ngaka e kgolo ke ena e kena mona iko re kgalemelela o tlo tsa ntate